Komisaun D iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu simu audiénsia husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, hodi atualiza progresu negosiasaun Greater Sunrise no servisu sira iha Kosta Súl ba projetu Tasi Mane. Governante ne'e realsa katak Timor-Leste nia preparasaun sira la'o maka'as tebes, aleinde estudu ka diskusaun balun tenke halo ho proponente sira iha Greater Sunrise, mak hanesan Woodside, Osaka Gas no Timor Gap. Iha kontestu projetu Tasi Mane nian ne'ebé daudaun loke hela konkursu públiku ba Suai Supply Base no ba autoestrada husi Zumalai ba Natarbora, tuir governante, alvu ba projetu ne'e nafatin iha tinan 2027 no 2028 tenke halo konstrusaun, nune'e iha tinan 2032 bele prodús ona mina no gás hodi fa'an ba merkadu. I negosiasaun la'o hela, negosiasaun ne'e maka foin daudauk tanba governu Austrália liuhusi nia faze eleisaun nian, depois eleisaun, terseira forma governu, iha, ita-boot dehan slow down proses ida, maibé iha semana hirak ne'e ami iha komunikasaun intensivu fali ona, aberke semana hirak ne'e restabelese komitmentu hamutuk para ita bele intensifika fali enkontrus ba negosiasaun hodi finaliza iha tinan ida nia laran. Konseitu úniku ba dezenvolvimentu Greater Sunrise. Ita-nia target tenke ser hotu iha tinan ida-ne'e, para ke fó ita biban ba atu bele halo servisu sira nesesáriu, hodi ita bele halo konstrusaun iha 2027, 28. Maibé imi hotu hatene katak iha kualkér negosiasaun ne'e la'ós depende parte ida de'it. Ita-nia Timor, ita-nia tempu rasik, ita iha target rasik, ita aprezenta ida-ne'e para ita negosia ho parte Austrália, ho joint venture sira, hodi ikus mai ita bele aseita iha konseitu úniku ne'e iha target ne'ebé mak ita hakarak. Prezidente Komisaun D, Ricardo Batista, apresia ba servisu MPRM no hein katak halo servisu di'ak liután, tanba ema hotu iha esperansa atu kadoras mina mai Timor-Leste. Entaun ne'e ami ohin hetan informasaun ne'e atu la'o husi vizita ne'e. Aleinde ne'e mós ami ko'alia mós asuntu ida liga ba proses da téknika dan informasaun ne'ebé mak hein mak Great Sunrise. Ohin mós ami ko'alia Great Sunrise, Judith. Relembra katak iha loron 1 fulan Maiu tinan 2025, Ministru Francisco Monteiro ho Autoridade Nasionál Petroleum, ANP, no Timor Gas no Petroleum restabelese ona negosiasaun projetu Greater Sunrise, depois de Austrália iha ona Primeiru-Ministru.